balansyado, maisog, pero magkaswelo. Sa mga agrangay asin reklamo, tulos na maaksyon. Uyan na si Jeff Pasubilio, asin Ron Enon. Sa programang Jeff and Ron. Tulo, aksyon! Good morning! Good morning! Hoy, good morning sendo mga tugang Webes kita ngunyan pizza 12 and bulanin na Agosto 2021. Good morning partner. Partner, marinaga mga tugang Diyos Barhay na aldaw na Webes po sa Saindo Gabos. Welcome po, digdi sa samuyang programang Jeff and Ron, Todo Aksyon. Normal an samuyang programang ngunyan aldaw, ta kumplito kami. Pag kuyan, pirmi kaming special broadcast. Hoy, sa totoo sa nakadakol man pating naghihidaw pag nagkakasuwayang kita. Oh, iyo. Ano nga yata sulo ka? Oh. Ikaw man pati ang mga tirada mo man, uto lang yan si partner ko, uto na. Garo ka malikong ko yan. Uto nga mo nagpatoyatoy na. Garo kang nagpahumali. Marinaga po, good morning po. Welcome sa programang ini. Abot kaming alas 10:30. Digdi po sa Aksyon, OKFM, asin PBN TV5. Asin man sa muyang live streaming. I-type lang po sa mga search box ang OKFM Bangon saka OKFM Bicol. Magkakairilingan kita dyan. Kung gusto pa nindo partner, padaranin do sa mga partidaryo nindo sa luwas kang Pilipinas. Ito sa muyang link. Ito na Radio Ort na kansog may kaulay pa lang ako. Australia partner. Australia. Iyo. Kaya igwa kita Paano man si pagkaulay mo ka na Australiano? Dahil man Tagalaguno yung man. Kaulay ko. Kan sarong banggi na konsulaw na ko kadadangog kijigs dasa. May kaulay Amerikana. Mas islang pa si Jigs kesa duman sa kaulay niyang Amerikana. Talaga? Nagkasasayod si Amerikana. Nagkasasayod. Bikulong ka lang yung sira. Sabi kan si kaulay kan sugma na yaon sa Australia. Buli niya po niya ngayon pa di. Nga ko easy. Dahil mo ngayon ko babasa. Ay, niya ako pasensya ka na dahil ko na notisyahan na igwa ka pala ning mensahe. Iyo. Di ba kung ito muda na to sa taga-partido? Ang ano? Duman sa namin yung samo. Duman sa na yung Kimay Salve. Iyo, pag digdi sa first, second, third. Dawa sumabi ka digding buli kiti, ayos lang. Kalman. Masabi pa, ano yan? Ay, garo dyan sa ringkunada, pag tinaramang ka ng ito bagang masi, makulog na yan para sa mga taga-ringkunada, pag sabihan ka gantong Kita, ordinaryo lang yan. Ayo, ito bagang apod sa mga taga-ringkunadang masimot, mapiste, kita digdi sa tuya. Joke. Ordinaryo, pero pag ang taga-ringkunada sabihan mo kayan, garong minuda mo sindang makulog. Totoo. Pag kaya day ka magsuba-suba, baka masukiti kang mayo sa halimbawa nagiinom-inom. Tapos? Porteng pangising-isi mo, masabi ka, masim. Ay baka pag-ihi mo. Nakakatakot pati duman sa ringkunada. Nagkakabaradilan duman sa Logan Istasyon Kampolis. Delikado duman, boy. Sige daw, sige, tamay report sa luwas. Nasa linya si Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Yes, Nabi, Ron, Jeff, maray na pagkaga. Good morning sa mga parantabay. Una na pagkaga, mga kaulitang Deputy Chief of Police kang Siruma Municipal Police Station. Rayo. May connection ni Tabi, Jeff and Ron, duman sa duman kay nakuha si dating municipal engineer kang Minalabak. Na 7 taon na pinaghanap kang NBI, si Ringman Philippine National Police.
So, kaya nakakuha ni naman sa banuan nga si Roma. 7 taon na nakakalipas, Oo. isa and mayor kan mga panahon na yan. 7. Hilbas Baka- Mayor. Le- Bako. sa Bako Binalabak, na. ang Oo. sabi mo. Oo, sabi na labak. Baka si Biligas. Villegas, ha? Oh, Mr. Biligas. 2014. Bako, garo ko yan pa yan, na Hilbas Mayor pa yan. At natandaan ko yan Alat ka. municipal engineer na missing. Nawawala. Oo, Oo. nawawala. Ang ngunyan pala ng kamuktakan niya. Kuya, ano taong iyo. grasa? Taong grasa na siya, na siya sa normal na pag-iisip. Kumbaga, mentally challenged na siya. Namaluan pa dahil ang asset duman sa si Roma. Tapos Kaloy, dahil kang... Yes, anong kuyang kayan? Anong magabat na problema niya kan 2014 na naging siya. dalan tanganing bumulag siya diyan sa banwaan niya. Definitely pati sa pamilya niya uminali siya. Iyo, so kung bako lang. I-text ko lang sa tabi sa Enduro ng Jeff. Garo kaya dahil pwede digdi yung sabihan on Okay. air. Sige, Okay. sige. Sa tibaad, mapaul kita digdi yung... Sige, sige. Sige na. Sige. Kapag text mo sa mo, babasahin mo man lang yan. Okay lang yan. Dahil ko lang ko ni-text sa Indo. Sige. Oo. Yaw na si... Yan na si Police Lieutenant Mark Anthony Cladera. Yan na sa linya ko niyan. Sige daw. Na pagkaga. Maray pa si Ipian kaulayon mi. Opo, Police Lieutenant Mark Anthony Cladera. Good morning, sir. Live ko na sa 97.5 po FM Naga. Nakaangkor po. Sige po. Marinaga man po. Deputy Marinaga po. Good morning po, sir. Iyo po. Okay, sige sir. Paano ta na-identify o nabisto naan sa indo pong nahihiling-hiling dyan na galungan pigdudahan pa na pigdudahan daan na asset o kung ano pa na ini siya palan si missing person na haloy na pong nai-report dyan po sa Banwaan kan na Minalabak Camarines, sir. Bali po, na-identify din through, identification katong may nakahiling digdi na garo kabistado man katong ni engineer, which is big post na nga ni ini through social media 7 years ago pa, katong agong ibang kapamilya na ini nga ni si engineer nawawara. So luckily, siguro napadpadigdi itong kabistado na naka-recognize digdi sa si engineer, and nahiling nga ni imidigdi nagagala-gala ining taong grasa. So, iyon na to si time na nagpuo na si pag-identify ka ni and pig-locate na si Agom. And positively, nagdigdi nga ni sa si Roma si Agom and pig-identify niya na iyon nga mananggad ito si engineer na si Agom niya na nawawara. Sa investigasyon nindo, ano siya, haloy na siyang palaboy-laboy dyan o ngunyan lang siya. O sabihin ito, mga santaon lang siyang napadalagan dyan sa Sendo Manuan. Ang ibang personnel kung haloy na po digdi naka-designate, taon na po dahil siya digdi yung naggagala-gala, naglilipat-lipat lang po siya duman sa ibang barangay, duman siya nagpaparap ng para mag-survive, siging ikot, nag-ahaga din pagkakan, pwedeng itong mga sirung-sirungan kung may malayan ang panahon. Hindi po yan ang naging na-obserbaran kaming taong grasa na ini na taon na digdi sa Roma naggagala-gala. Opo. Deputy, ano nga ni rito si kumpletong pangarang kaya engineer na yan? Si Engineer Ferdinand Aquino, Opo. ang pangaran niya, ang middle name niya, Fernandez. Opo. Siya civil engineer dakang Minalabak, Minalabak po baga. Dating municipal Dito engineer sa- kayo? Pero iyo po si pakasabi sa kuya katong agum niya na nagdigdi po. Opo. Deputy, kung haloy ng panahon yan dyan na nag-i-restart sa Siroma, paano man po yan nabuhay dyan? Kung naroon kayo ng estado kan, kan makaabot siya dyan sa Siroma, normal pa ang isip niya? Kato po medyo malinig-linig pa inidigdi yung nag-abot. Siguro, itong mga ibang residente digdi na naka-observer man digdi, medyo kuya na talaga siya. Dahil na siya nasa matinong kaisipan. Yun na nga niyan, nadulok sa mga harong-harong, naghahagat yung pagsakan. So, yun na lang po pero ang mode of survival niya digdi sa si Roma na natuod naman ang ibang residente digdi na
tawanan ning ano to, ning pagkakan as in ano yan, suluton. Paminsan may hiling ang itsura kay ni itong parakit na talaga ang bado, ang mga short, hindi ko yan na. Hindi mo po siguro kang kakalakaw kung sa nagkasarabit. Iyo po ang siguro ang kausakan pagiging taong grasa na kaning ni engineer dito sa Siroma po. Saan man po nag-istaryan dyan na barangay sa Siroma si Engineer Aquino? Base po kaya digdi, man kakalakaw-lakaw po kung sain-sain po digdi. Baka po siguro nga ni, nalakot niya na ining mga barangay digdi sa ano to, takong iyang taon na yan, kada aldaw malakaw, talagang karayo ang naaabutan niya. Ito nga ni po nagkaigo kami ng operation duman sa may harani sa mabalyo ng isla, na hiling pa din siya na nasa sarong outpost na iyon na ito ang ginigilo niyang temporary shelter para siguro magparopahingalo man siya pagbabanggi kung saan siya nahihiling na mga waiting shed tapos mga outpost niya po siya nagpaparopahingalo dyan sa mga arogan na establishmento po. Ito pong mga taong nagsasabing nahihiling siya dyan kaninot na mga panahon na malinig pa. Mayo lamang siya nin pigdagusan baga ngay halimbawa o kung saan siya naka-star kan panahon na day pa man grabe si problema niya sa pag-iisip. Siguro po may mga pwedeng nga dagusan po siguro pero arog po nga ni kayan nasasabi ta na medyo day na nasa normal na kaisipan kaya ang tendency po instead na mag-stay sa sarong residente digdi na hali po siya dahil naman po nga niya na kukuyan ang kadiri niya siguro kakahanap ng piling nakakamating ng gutom or dahil at least duman sa lugar sige po na siyang lang lakaw-lakaw gala digdi sa mga barangay digdi sa Siroma po. Iyo po ang magbang balita ko niyan nasusog na siya kang pamilya niya saka pigpapabulong na ano po. Sa ngunyan po, pa-assist mi po baga ito sa tabang kang DSWD kang Siroma as in ang ibang personal kang pulisya kang Siroma. Pig-assist mi po madara duman si engineer duman sa Kadlan, kaibanan si Iyo po. Naputol. Okay, naputol na. Anyway, malinaw naman. Yan, okay naman. Pero kuya na, at least kaya sa totoo lang, pag-iisip ko, haloy na siyang engineer. Nakatukaw dyan na municipal engineer sa Minalabak. Bistado ko, partner. Taga Lagunoy, kababayan ko mismo, taga San Ramon. Panahon pa ni ex-mayor, Basmayor, siya na nakatukaw. Okay. Engineer Olyete. Kaya haloy na ining municipal engineer. Di ba man municipal engineer ining si Aquino? Takon 2014, aloy ng municipal engineer si Olyete, sabi mo? Aloy na. O di... Or baka, ko lang. O kung bako man talaga siyang municipal engineer. Sabi niya baka civil engineer. Anyway, iyo, pero basta mga munisipyo, kuya niyan, may katungdan niyan pag arog yan ang estado. Nabanggit ko na ni, tayaon pa kita kanil dyan sa kanto bagang istasyon yeah. Kan mga panahon na yan nabanggitan talaga na basta dati ining municipal engineer haloy ng panahon hindi ako lang kung kisay na termino. Okay. Yan pa sa linya. Hello sir. Hello po naputol. Opo, basta ang pinaka-importante po sir, okay na, safe na ining si engineer na nakabalik na sa sendang pamilya. Po, okay naman po. Binubulong na po yata duman sa pili po. Sige sir. Na barita yan. Okay po. Okay. Pero kani, kumusta ka mo dyan sa Siroma? Kumusta po ang pisinol dyan? So far, okay naman po. Tranquilo man po. And patuloy po ang samuyang kampanya para maiwasan din po itong pagkalat ng COVID. Prevent muna magpara-berisita digdi sa mga turismo digdi sa Siroma ang mga taga-ibang lugar. So, yun man lang po yan ang kuyan digdi. Tranquilo man po ang samuyang yan. Kumusta ang dagat kan habagat, Deputy? Medyo maalon po kang mga nakaaging mga aldaw pero sa ngunya nagpupuon-puon naman po nagkakarakalmada na. Medyo nagiginhawahan na ang ibatang residente makakalayag-layag na dati na makakakuha. Igualang ako ng po. Tapos ka na pa tayo. Apotol mo. Taga-saing ka tabi, sir? Taga-partido po. Sa kaya daw ako. Nagkakakuyanan kita sa tono.
Mm. Ano ka sa Lagunoy? Mga ano man mga klidera sa Manggugon? Po. Lagunoy. Iyo po. Taga Lagunoy, San Roque. San Roque. Lagnoyon man pala ni si Manoy. Igwa kami digding klidera kay banan gwapo. Taga Manggugon. Oo. Pag mga gwapo po, mga relative niyan. Okay ha. Sige sir, salamat po. Salamat Tabi. Okay po. Thank you. Bintay talaga Tabi, pag gwapo ano. Oh. Tabi, Jeff, Haron, si Police Lieutenant Mark Anthony Credera. May resemblance sa Kiko Ernie. Ayo. Oo. Di gusto mong sabihin, kuyan lang yan si Lieutenant Mark Lidera, Islender. Medyo. Dati ning PNP Naga. Oho. Oo, tapos na-promote, nasa intel ni PNP Naga, na-promote sagkod sa nakalipat digit sa si Roma. Okay. Kaya, Ayos Deman bago sa ito, partido area. Basta na mga mariinitsura, sino yung tao? Di si Square talaga. 100%. Ay, iyo. Siyempre. Kadugo yan. Talagunoy pati. Sige. Sa ugat. So, yan po Tabi. Ron Jeff, ang sa kurasyon informasyon ng pagkaaga, nakaulay si Police Lieutenant Mark Anthony Credera kang si Roma Municipal Police Station. Action report to ako PBN-TV5. Hindi na sino action man, hindi si Carlo Baldo. Sa gusto ko, okay. Aksyon! Kami kaya partner ng mga taga-partido, lalo na taga-Lagunoy, tono lang. Magberestuhan na kami. Pag nagkuyan. Si Inot pa sa ng rangkada, lakop-lakop ngayon kayo ang mga barangay digdi. Pag sinabing lakop-lakop, itong kabisado mo ang gabos na Dawa sa inang barangay. Nailing siya. Pag nagtirada na kan mga kuyan, mga garay, ay, partido anho. Oy, good morning kay dating board member Maymay Pacamara. Oy! Nag-message ka sa bago. Good morning. Nag-like duman sa picture ni Jeep Jeep. Na may kapot-kapot na cake an sa kuyang aki na dakula pa sa ko. Happy birthday. Oo, kasubanggi. Nakakuyan man, nakaraos man. Belated happy birthday. Sa kasagabos, kanakol pa lang talaga si nagbi-birthday ka sa unma. Kung isay ka sa isay. Kunyan nga, may nag-iimbita na birthday yan. Ang sabi ko ni Mading Cynthia, padi, birthday ni G.R. Ngunyan, magdigdi ka mo sa Ragay. Rayo man. Karani man kan sa imong invitasyon Rayo na man Madi. mamcha. Masara nitong, yung sila dyan sa Rinutan. Itong Tartagalog. Itong Tartagalog, birthday Ngunyan. Tagalog. Yung kumpare natin. Oo. Ikaw naman Happy ikaw birthday, paring Ron. Paring Ron kinakalimutan mo Hindi, patugtugan ta. Sige. Happy birthday kay Kapusong Boy Rita. Patugtugon ta siya hali kay Kuya Elvis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, SM Boy Rita Jr. Paring boy, happy birthday sa iyo. Ano lang ka? Araniyon lang pati ang lapit-lapit lang. Moderna. Happy birthday. Ulitin ko sa akin ni Maligsinsa kay JR. Ang sayang aki. Nag-birthday ko niyan na JR, happy birthday. Pagdigdi mo na sa Naga, dyan lang sa Implaza garo. Demanding ano. Nagpangaraning lugar. Garo dyan ngayon sa matrangkilo pati dyan ngayon. Uy, subago baga, nadarog mo singaran mo partner sa riding in tandem. Nakatukaw ako duman sa likod. Nya ko tanabanggitan si pangalan ko duman. Kawasa, sabi ni Police Lieutenant Colonel Louis de la Peña. Ang kampanya kan PNP laban sa mga kasong rape. Ang apuda kaskas. Kaskas. Nga ko na dangog ko na yan sa radyo kasunma ki Ron Inon na ang advice niya duman sa mga may intensyon o natitintaran na mag-rape.
ikaskas pero sa paril. Adi, kuyang pala nito. Tama pala. Bot sabihon na ang mga idea tadigdi pigkukuha kang gobyerno. O Pigkukuha kang kuyan nga ni. Pigkukuha ang na mga nga ni. idea ano pwedeng i-adapt kang Ito aning- kang Philippine National Police. Iyo, ito ani mga termino mo sud. Mapigkukuha na ka ni MTRCB. Pigkukuha ang record. Tapos may Mga nag-upload tirada naman sa mo. ko. Magayon nga itong advice mo na magpanaga. Iyon na ito ang pinaka-the best na advice na Nganing ano, mayo ning masasagasaan. nganing Anas, mahing gustuhan siya. sabi nga ni Ken, ano to si Terminator? Nakuha mo ngayang hanap mo. mahing Baga gusto ngayang ka. gusto mo. Di nakuha mong hanap mo. Di, medyo may malupig ka. Mainit ka, pero may kang nag-aabot 45 sa imong trangkaso. Magpanaga ka. Panaga ka. Pag uli mo sa endo, magigi kang anemic. Uli ka naman sa endo, lupay-pay ka, di. isusumpa mo ang panahon na nagimatan mo na igwang nagkakalay-kalay sa atubangan mo. Di alam mo, taga Lagunoy ka, taga San Ramon nga, di na-commute ka lang, sakay kang GC. Pagbaba mo ning bus, di masakay ka na naman tricycle. Di pagbaba mo ng tricycle sa sabatong ganaw. Ano nga, kumusta ang naga? Buko na nga naga. Grabe ngayon mga tao, duman, tama puli ka, anemic. Ha? Mayo ning matatadag sa imo ning dugo. Siguradong ko yan. Siguradong pag Ano piga pang dududukot mo dyan? natamabot na to. May sige. order na ko sa kuyan sa Sa Lazada Lazada. sa Shopee. Oh. Maabot ang punto na magkakahibi siya. Makakasayod siya kan tataramo na habo ko na. Yan mga tugang magpakonsuelo sa na yan. Seryoso, pero Sige. seryoso. Pigahalap mi ang linya ni Police Lieutenant Alcala. Duda ko kanisi. Ano? Tugang ni kanamigo kong si Ireneo Ino Alcala. Alcala. Ano tapiganap mo si Lieutenant Alcala? Siya ang pamayo kan WCPD kan Kamsur. Kamsol Provincial Police Office. Oo, Police Lieutenant Colonel Nani Alcala. Sige, at yan kukunta-kunta yan. Pero partner, pag ulay-ulay yung tadawin ang totoo dyan, may pigset ako dyan sa satuyang GC. Baka magamit, miski play mo na lang Perds, dahil mo na ilipat, dyan mo na lang sa computer sa balyo. Ining statement ni Attorney Don Colbera sa tong amigong Incident IMT? IMT. Incident Management Team. Commander sa Dait. Sa Bakit Camarines Dait? Sa Camarines Norte. Ako kaya, pag sinabi mong Camarines Norte, Dait Dahil na yan. Dahil may Yeah. kansugma, Oh. invite sa kansangunian Pandalawigan, duman sa Camarines Norte, tanganin mag-explain. Nagpaluwas ning kasuguan ang DILG partner sa pagi ni Attorney Noida. Ano to si pangalan ni Anthony Noida. Pigku-questionin da ang protocol na pinapasunod kan Incident Management Team duman sa Camarines Norte. Nagnangala si Atty. Noida sa si Governor Talyado na paano ngayon na instead na ang DILG yun magtaoning 100% support sa mga local government unit o sa provincial government kang Cam Norte, tan ipinasunod duman ni Talyado, partner. Si sayang statement, walang kaibigan, Walang apor-apor. walang kamag-anak. Oh. Walang apol-apol dito. Attorney. Special mention niya pa si Attorney. Attorney, iwasan na yung mga tawag-tawag dyan sa border. But sabihin pa lang ka to partner na ang Kapitolyo nagpaluwas ng executive order na daw ika-vaccinated. Halimbawa ako, gusto ko maglaog sa Cam Norte, vaccinated na ako. Maagi pa ako sa antigen test.
ika naman, halimbawa, manager ka baga ngayon kan Nestle Philippines, example, o kaya kung ano pang national company na may tuyo ka duman, may na negosyo ka trabaho duman. mong mag-monitor duman. Lalo na kung may saliri ka kang Redilgon Trading, may tuyo ka Yan, duman. oh, halimbawa baga ngayon Oh. Renato Gonzaga, Oh, yun. di Apple siya. Oh. Oh. Boss Ato. Halimbawa bang madumang ka sa Cam Norte, di pwedeng day katugutan ta, may negosyo ka nga ni duman. Oh. Sabi pati ni Renato Gonzaga, ni Boss Ato, pag nabiyahe nga ko, bit-bit ko ang mga Xerox copy kang business permit na nagpapatunay na may negosyo sa duman. Di malaog. Ang ginibok ang provincial government, partner, kada malaog, maantay dyan ka. Mm. Nagbugtaksin na dyan sa Tuwaka, border kang Lupi, Sakod, Basod. Mhm. Ning, ano yan, machine o anong gadget yan na dyan mismo sa lugar na yan, kung magdyan ka, Mm. dudul-dugun ang dugo mo dyan. Tayo ang antigen. Ang pag-rapid antigen man kaya baga partner, kung sa naman baga yan, gara-garapon. Mm. Gara-garapon, may kukuano na, may pangsuldot na cotton buds na halaba. Halaba. Mm. May laganang kadtong pakakuha kadtong cotton buds, may laaga na sadit. Mm. Duman, may laog tong chemical, duman Kung anong reaksyon. puputulon sa naman tong halaba na itong cotton buds. Hiling. Ilulog duman, mahiling ko na nung reaksyon. So, mayo maning kapuhan na gamit. So, duman lang hiling lang Sampling, Ako kaya, pungkan magka-pandemic, day pa kulang ang mabilison partner na may dikit na aparato gayon, ining rapid test, kapig kukuha ng dugo. And minuto, Maluwas. aram na yan. Aram na yan kung positive o negative. May result silang Mm. napiprint. So yan ang tibaad. Pero kung swab o RT-PCR, kaya puwan pa kayo ng laboratory. Mayo man laboratory. ining mga pigduduldog sana, yung masana pigigibo dyan, pigisok-sok dyan sa dungo. O yan, kuyan yan, dapat kayan, may bago man yan yung automatic na paka-duldog, may resulta na yan. Iyo, mabilis. Iyo. May nakaulay ako na 5 to 10 minutes, yaw na ang resulta. Di ko sasabihin, talagang yaon na duman sa Yaw lugar na na ito naman mismo mismo, ang may laboratorio. personalized and provincial health office na dumana. O di pag nag-negative, automatic palalagong ka. Pag nag-positive, di ka O, papalagong. ang reklamo nila duman sa da, ita, barayad siya ng barayad. Test siya ng test. Kung magbalikan naman pala sa autoral daw, validity bagakan, arukan ng mga test, pira sa naman. Pinakalawig na tulungal daw, 72 oras. O, paano kung ang negosyo mo, kay puwan mong Weekly yung kaduman. sungkon Lunes, pero babalikan mo pang Biyernes. O, di, para